8, Sanbon. In God we trust. We believe that God brought us here and He is going to speak to us. Amen. Welcome to the house of God. Abacala ukusibona siyanamukela egameni lika Jesu. James chapter number 1 verses number 8. Let's read the scriptures. Thank you, Father. Kunzima. Ungumuntu onama omaqhinga qhinga ongagqilile ezindleleni zakhe zonke. Funda nge-English, please. Can I read in English, please? He is double-minded man, unstable in all he does. A double-minded man is unstable in all his ways. Hallelujah. A double-minded man is unstable in all his ways. Hallelujah. Sanbon. Genesis 1 verse number 6. God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters. Let it divide the waters from the waters." Hallelujah. We are working on a series called The Fall. Understanding the fall is important. Why people fall, how people fall. Kwazi lokho kumqoka sizona kodwa. If we don't know that, we're going to have a problem. But if we know why people fall, kuzoba mnandi. How they fall, kuba mnandi, because once you are warned about danger, you will be able now to prepare yourself for that kind of danger. Mawungena emgodini la kungena khona omunye umuntu kusho kona ukuthi emehlweni awuboni noma emadlebeni awuzwa. Ngiyangizwa mos? More especially makuthiwa ungena eweni nje ungena phambi kwakho. Amen. So we are just trying to teach a few things so that people may understand, ngoba bayawa abantu kulamalanga, more especially during winter. Bayawa abantu during winter, bayiyeka nalento yokukholwa during winter. Yini into ke engenza ngiwe as umzalwane? I love answering questions like this. Yini into engenza ngiwe as ngumzalwane? Ngiyathandaza kodwa ngiyawa, ngiyakhuleka kodwa ngiyawa, azathi omunye umfundisi ngiyehluleka endleleni. Understanding what we're going to talk about today will change your life. Hallelujah. God, before adale ihlahla wahlukanisa amanzi. Before there were trees, there were stars, there were mountains, even mankind, God established what we call separation. Wehlukanisa amanzi, kwathiwa kube namanzi lawo laba abalandayo abaningi balanda eThekwini bathi babuya nawo ngapha. Wathi uJehova akahlukaniswe amanzi asemhlabeni, ahlukaniswe namanzi asezulwini. So asemhlabeni asala kuphi? Asezulwini abakuphi? Bathiwa abanye akabe phezulu, amanye akabe kuphi? Phansi. Amen. From this we know that anything that God wants to preserve, he will separate from the crowd, the group, or things around that particular thing. Ngiyangizwa God? So if God wants to preserve you, he will separate you. Not because he hates you, but preservation is in his mind. So makakuhlukanisa nabantu uNkulunkulu usuke akuhlukanisela i-purpose thizeni, and one of the things, it is to preserve you. The second dimension of falling, now it means it goes through the path of the collapse of distinction. I think I've preached a few weeks back a message that says unity without uniformity. Ngiyangizwa God? Because nowadays bantu abaningi, they want us to be uniform. Bafuna sifane, bafuna sibe bantu abafanayo, yonke into esiyenzayo ifane, kwembatha kwethu kufane, ukukhonza kwethu kufane, ukushumayela kwethu kufane, ukuhlabela kwethu kufane. Yonke into esiyenzayo sesifuna ke manje yenze njani? Ifane. Whereas God, when When he's preserving things, he separates them. Ngiyangizwa boss? If he sees that something is powerful, he does what? He separates them. Akafuni ubaba ukuthi into ibe namandla kodwa ayibeke endaweni eyodwa or bantu babe namandla abeke endaweni eyodwa. That is why noba nabafundi bakhe beyakabasendi nje kanye kanye, bekabasenda ngokwehlukahlukana. In the book of Acts chapter number 13, we heard that kwathiwa bahlangana, kunabapostoli, kunabaprofeti, kunabantu abanamandla ebandleni lase-Antioch, kodwa kwathiwa ngihlukaniseleni naba abantu ababili for umsebenzi. Why? God makafuna ukusipreserve and multiply a purpose, uJehova uyesihlukanisa. Abanye asihlukanise nabo nje uJehova akusingoba bebathakatha, ingani ngoba lokhu ebebayiko bekuyophambana naloku thina esiyiko, kanti kuyadingeka embusweni. Thola ukuthi nigcina niyaqabana, kana kamele niqabane, niqatshaniswa ukuthi ama-gifts wena akacomplementani kodwa ayacompletana. Kufuna ukuthi-ke mangabe ama-gifts acompletana angabi sendaweni eyodwa, ngoba ofulelayo ngeke abe sendaweni eyodwa nomuntu ogubha i-foundation, ngoba uyozwa ngazuthi uyabambezeleka, funa bizwe after sekwakhiwe likhona. Kodwa so ufulelayo uyabekwa, kuthiwe yima ke ngapha before sikubiza, asike sibe busy ngebuilding. So God separates a lot of people. We are seeing it even in the Christian sector right now. Bayahlukaniswa abantu and kuhlukaniswa abantu bothi wena isani yakho forever, amsusa uJehova kuwe, hayi ngoba uyakuzonda or uyanizonda, uyanihlukanisa because uzama ukunipreserve. Enye into enamandla kufuna ingasetshenziswa manje, uyayithatha uJehova ayoyifihla, ayibeke endaweni thizeni. uDavide wazalelwa ekhaya elinamandla, kodwa kuthiwana noma bantu abahlala nayo uJese bekaziwa, noma bese bamzonda uJese, kodwa nje bekaziwa uJese, kodwa some of the sons of Jesse were seen amongst the soldiers of Saul, kodwa uDavide wasuswa. Wayesuswa, uJehova uyazi ukuthi uyampreserve for a certain position. So abanye bethu lana uJehova usihlukanisela emndeni yethu, siyakhala. Usihlukanisela abangani bethu, siyakhala, kanti uJehova uyasipreserve for a position. Khona akulungisayo for a certain position, khona akwenzayo for a certain period in time. He knows what he is doing. He is preserving us, he is preserving us. Akalwi nathi, akazondi, kodwa uyasipreserve. Kunabantu obabona esontweni awusababoni, sowubabona ngama Sundays nangama all night prayer kuphela. Hayi ukuthi bawile, futhi abanye bakhona uJehova ubapreserve somewhere, ngoba the more bahlangana nathi abanye bakhona bayalimala. So uJehova uyabathatha ngababeke ukuthi basebenze le matla, babuye ngama weekends kuphela, babeke ukuthi basebenze le goli, babuye ngama all night prayer kuphela. Hayi ngoba uyazonda, hayi ngoba uyabazonda, but uyehlukanisa amanzi aphansi, uwahlukanisa namanzi aphezulu. Why? I-mixture yiyo le edale imomish endaweni eziningi. Lokuhlanganisa izinto yiko okudale imomisha ey'ntweni eziningi. Men fall because he loses what we call the ability to separate the realms. Now I tell one of the good things that when you are a prophet or when you are a pastor, it's either when you wake up or before you fall deep into sleep, you will talk yourself into sleep or you will talk yourself out of sleep. Separation of realms. And I told you on the other day and on another day, ngasho ngathi ma prophet akenzeka ukuthi uhleli nje unga understand ukuthi umcabango wakho noma sekukhuluma uJehova. Why? He uses the same mind, the same body, his same spirit and umphefumulo wakho, the same soul. He speaks in the same body. So now kuyenzeka ukuthi uyacabanga kanti akusasokhulumayo, sewuJehova ofaka imicabango emcabangweni yakho. Niyangizwa? God sewuye manje okulawulayo nokuholayo, but he is trying to tell you that this is a separate realm. Moses now wahamba ehlane isikhathi eside, wabona isihlahla sifutha, wasondelwa, kanti siyafana nezinye izihlahla. uJehova wakhuluma from the tree, wathi khumbula imbadada, le ndawo isingcwele. This is a separate realm from the realm you're walking on. It's still the same earth, but this is a separate realm. Yeah. Bohamba la wayijwayela, but namhlanje lesihlahla lesa sesehlukile kunalesi oke wasibona before. Separation of realms. Bantu abaningi ke bagcine balimala pretty ngoba bayehluleka kuyihlukanisa i-realm. Ngiyangizwa, bahlula kwahlukanisa ama-realms, ezwe ukuthi sengingena ezweni likamoya manje noma solo ngisenyameni. If you can't actually tell if sowungene kamoya noma usenyameni, usenkingeni kwendlula umuntu ophuza utshwala, usenkingeni kwendlula umuntu ongasonti, ngoba wena bekufuna ngase uyezwa ukuthi now I'm in a spiritual level, I'm in a spiritual realm, I'm in a room where there is God, I'm in a space where revival can happen, I'm in a space of results, I'm in a space of restoration. But if you don't feel that, that's a problem, because it means you don't feel the presence of God. So now how can you not fail in life if ungabuzwa ubukhona bukaJehova? So if a man is not able to separate the realms and the voices, he is in trouble and the fall is inevitable. So now kunabantu abakhuluma nawe, kukhuluma uNkulunkulu ngabo, kodwa kukhuluma bona, ukhuluma umuntu omjwayele, kodwa sekukhuluma uNkulunkulu manje, ukhuluma ngabo. But because you can't separate voices, you will take light even the voice of God that speaks by a person. So into ewise abantu abaningi, bayehluleka ukuyibona into esenesandla saNkulunkulu, bayahluleka ukuyibona into enephimbo likaNkulunkulu, bayehluleka ukuyibona into enoNkulunkulu phakathi kwayo. So because they don't have the ability to separate the voices, they are now void, seba empty ngaphakathi ngoba ama voices abakhona ukwehlukanisa. Ikhona ivoice kaJehova, umuzwe ukuthi usoft, kumnandi namhlanje, but kunendlela akhuluma ngayo. Encwadini yePsalms 29 lithi uyabaneka izwi lakhe njengombane, lithi uyabhodla, abhodle phezu kwamanzi olwandle, lithi nendalo yonke izidumisa ihlabelele mayizwa abhodla, lithi izwi iphimbo lakhe lisephula imisedari yaseLebanon. If you can't separate the voices of God from the voices of men, you will have a problem. If you can't separate the voice of your body or your flesh from the voice of the Spirit, you'll have a problem. Paul said in the book of Galatians chapter number 5, he said, siphila nje kunempi la ngaphakathi, bathi inyama nomoya kuyalwa la ngaphakathi kwakho. So if you can't separate the voices in you, you will be led to destruction because you can't separate the voice. You can stay in church but still ungabi able to separate voices. You can stay in church but still kube nzima ukuzwa ukuthi this is the angel of the Lord, this is the angel that is a fallen angel from the enemy, this is the devil speaking, this is God speaking. Why? Even the devil, uyazi, uSathana akesabanga ngisho uJesu kuMatthew chapter number 4, waya wayokhuluma naye, kodwa uJudas akabonanga ukuthi sewuxoxe noSathane, lento yaze yakhela ngaphakathi, so usetshenziswa uSathane, waze wakhaphela uJesu, wagcine wayikhunga ngoba akazange akhona ukuyihlukanisa le voice kaSathane. Bakhulunywa noPetro, uJudas wayekhona, bakathi uJesu, "Petro, Petro, uSathane ukucelile." Besothi bekufuna buza uJudas ukuthi ukhuluma njani uSathane, ngoba makacela uPetro, Petro ukhuluma kakhulu kunathi sonke, kodwa akabuzanga uJudas, wathula. Kanti uSathane wathi makasihluleka kuPetro, wasugijimisa yena, wamsela emuva, wambamba. That's our biggest issue. When we see a demon being cast out from somebody this side, we no longer ask God for the grace to see how that demon speaks. When another man of God falls, instead of us praying ukuthi, "Baba, cela usivula amehlo nathi singawi njengabo," because bonke labantu obabonayo abawile phambi kwakho, they thought they had it together, they thought they were powerful, but by some means uSathane wakhona ukukhuluma nabo, wabaconvince. And according to the book of Matthew chapter number 24, mabuza iBhayibheli lisho kahle, lithi even the anointed will be deceived. Yazi ukuthi uSathane uza ngayo yonke indlela. Encwadini, in the book of First Peter, athi uyahamba uSathane emhlabeni, uyabhodla kuhle kwebhubesi. The devil has a voice, so if you can't separate voices, uzwe ukuthi no, indlala lekhuluma manje, umona lokhuluma manje, inkanuko lekhuluma manje, inzondo lekhuluma manje, pain lekhuluma manje, fear lekhuluma manje, favor lekhuluma manje, uyoba senkingeni usesandleni sikaJehova. You will be in the house of God. Peter, actually Paul, had this kind of Christians. Was wathi bekufuna ngabe nibothishela manje, kodwa nidla into enjengobisi. Why? Abakhona ukuseparate ama voices, abakhona ukuseparate ama realms, abakhona ukuseparate ama rooms. Sinabazalwane bayahluleka nokuseparate ama service. Noma iservice usho ukuthi this is a deliverance service. Lo mzalwane akezwa ukuthi le service lena i service ye deliverance. UJehova uyobakhulula abantu namhlanje. Akezwa nasemoyeni wakhe, akakuzwa lokho, akakubona engqondweni yakhe, akukho lokho. Waya uSathane uyazi ukuthi wakwenza waba not able to separate voices, uqedile ngawo, because God speaks using a voice. Bonke abantu abezwile eBhayibhelini uzwa bathi wakhuluma wathi, they heard the voice of God. So if you can't separate the voices, uSathane uyokhulumisa kwaJesu kana kuyena uJesu. That is why idlozi liyakhona ukukhulumisa kwengelosi kana kuyona ingelosi ewuSathane via familiar spirit. That is why in Acts chapter number 16, a woman with a divination spirit spoke and waze wayenga nabaprofeti, baze bamlalela abaprofeta, bacabanga ukuthi ukukhuluma uJehova, ngoba uSathane uyakwazi ukuyakha into ibe yinhle, ungathi vela kuJehova kanti vela kuSathane qobo lwakhe. So now ngokuhamba kwesikhathi uPaul wathi ayikhona, I know how to separate voices. The voice okhuluma ngayo is not a voice of a prophetess, but is a voice of someone who is an enchanter, someone who's a diviner, someone osebenzisa imimoya yemvelo. Wasethiwa khishwa lo moya, because ungaba nemimoya ukhulume futhi ukhulume ungathi umuntu onomoya kaJehova kanti unemimoya. You can try to cast out a devil and a demon, ingahambi, bantu bacabanga ukuthi unomoya kanti sekubhodla idemona elijampe komunye lahlala kuwe ngaphakathi. So ukhuluma while we are influenced by a spirit. Nikhona kodwa? So if you are unable to separate voices, you will have a problem. Ya, kulo mhlaba futhi esikhuluma kuwo, esiphila kuwo manje, siyezwa nje thina ukuthi the voice of fear is now given a platform. Siyafakelwa all kinds of sicknesses, siyatshelwa, uyabona noma uvuke ekusena lana ucabanga ukudla yonke imali yakho, panic buying, impulse buying. Why? Uzungazi ukuthi iyosiphinda futhi lockdown, kuyophela futhi nangangathi. Why? The voice of fear is given a what? A platform. But if you don't know how to separate voices, now uyolahleka njengabantu bomhlaba. Thina angeke silahlekiswe i-voice of fear. We have faith. We know that our God protects us, our God will heal us. Njengoba sivikela ku-swine flu, wasivikela ku-COVID, uyosivikela nakwa-hantavirus. Anibona now okunye, what makes four men fall is their loss of their ability to separate atmospheres. Atmospheres, bantu bangena ku-atmosphere namandla, bangawezwa amandla, njengedada liyangena emanzini kodwa liphuma linjalo. Can you imagine? There are people who are like that. Bangena abantu endaweni enamandla, baphume banjalo. Usuyibuze lo muntu angaphuma under a powerful prophet, under a powerful message, under a powerful prayer session kaso aphume abanda ngale ndlela, kwenzakalena? They don't know how to separate and understand, analyze atmospheres. Hlabelela ingoma enamandla, mabuza utholakala ukuthi umuntu akayizwa ukuthi inale healing ayifunayo. Shumayela ishumayele enamandla, umuntu angayizwa ukuthi inalamakhiya awafunayo. Letha umthandazo onamandla, umuntu angeza ukuthi lo mthandazo une breakthrough le ayifuna. Bafike abantu Sunday bafakaze bathi the service ya Friday was the most powerful service, it changed my life. Bekakuyona le service kodwa akatholanga next. Why? Akakhona ukuthola le atmosphere ukuthi heyani le atmosphere, iphetheni le atmosphere, inani le atmosphere. Acts chapter number 2, bebahlangene bamoya munye bathandaza, lithi yashintsha i-atmosphere. Khona bebaduzane kodwa kwashintsha i-atmosphere. Lithi kwasekubonakala inkehlenkhehle yomlilo ivela. Lithi iBhayibheli yase iyaqala iyadivideka, ihlala phezu kwabantu, abezwa ukuthi i-atmosphere ishintshile. Lithi kuthiwa ilangabi lahlala phezu kwabo. Abanye, the first encounter with the Holy Spirit, though they were closer, it didn't touch them. They had to get residues. Why? They didn't see ukuthi seyitshintshile i-atmosphere ePentecost. So siyangena esontweni, ishintshe atmosphere, kodwa abanye bawuthola lokhu esesikumule over sabanikeza, bawuthola imvuthuluka, angeke bathole isinkwa. Nakabanye vele itafula noma lingasethwa angeke bahlale kulona, bawuhlezi bathandazela imvuthuluka, even though they are qualified as sons to sit at the table, but their mindset and inability to deduce ukuthi the atmosphere inoJehova. Lento lena ekhulunywa namhlanje inalento engiyifuna. If you can't tell ukuthi the healing yakho ikhona namhlanje, noma ngingakubeka isandla ngewuphila. If kule atmosphere uthe mawungena wesungazi ukuthi ayikho lento oyifunayo, there is no way I can give it to you. Lithi umfazi onemopho wathi asekhaya, wathi le synagogue engiyakulo, i-atmosphere yakhona ine-healing yakho. Wathi kodwa kunomuntu emele ngimthole, ngibambe umphetho wengubo yakhe bese ngiyaphila. Bengakangeni esontweni, asuka nje ekhaya, wathi le atmosphere engiyakuyo will be different and this bleeding will stop. I don't know ukuthi ukhuluma nobani namhlanje. The bleeding will stop today. I prophesy over this atmosphere, the bleeding will stop. Asishumayele, siyafundisa, siyolahleka, sahamba kakhulu ngefu, ngeke yehle imvula. Ngifuna imvula. It's the atmosphere that will change your life. Uyizwe lento ukuthi ayikhona, ayikhona, umuze umnteze ukuthi ha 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 ha, bakhona bona, bakhona kule sonto, kodwa ah, khonta nayo loya, khonta nayo loya, ngimsondelele. Waya, they change the atmosphere. No, lithi iBhayibheli uMose encwadini ye-Exodus wahamba wagibela intaba, wahlala noNkulunkulu phezulu entabeni, wambhalela umthetho olishumi. Kodwa lithe enzansi sasiwa, lithe ndansi badansa, abadansela ithole, bakhonza omunye uNkulunkulu, abambonanga ngisho ehla, Abamzwanga abuya kuJehova agcwele inkazimulo, abamzwanga. The atmosphere of a prophet carrying God and carrying laws that will be beneficial 5000 years later, abamzwanga. Lithi baqhubeka bakhonza ithole, bayeka umuntu oye kuJehova. The mountain ebekakuyo uMose yayinoJehova. Lithi yayivutha ngembane, ishaya ngapha nangapha, kodwa lithi emzansi bakhonza okunye because they couldn't tell ukuthi uNkulunkulu kune-atmosphere. I pray for your eyes and I pray for your ears. I pray for your antennas akamoya, uyizwe into enoJehova. The devil is in trouble. Atmospheres, atmosphere. Baba, ngiyizwe atmosphere yami. Yabona khona ngona ngena khona endaweni uzuthi uyabona ngiyaqashwa namhlanje. Bathi abantu akuqashwa umuntu la, uzwe wena la ngaphakathi kwakho uthi yabona la ngiyaqashwa namhlanje. Kusho wena ungena uzubatshele noma usuke endlini ukuthi ayikhona angize namhlanje, ngathi ngivuye umhlaba njengabhatata. La ngiyakhona kuyohamba kahle, la ngiyovela khona kuyohamba. I can tell, ngiyezwa ukuthi la ngiyakhona kuyohamba. Angazi ngikhulume nobaba. Lo meyilo awusuwomdlalo, lo meyilo uyoshift i-atmosphere yakho, lo meyilo uyoshintsha into zakho in the name of Listen, please, asiqhubeke sifundiseni now. So now men, when they lose their ability to separate influences, let's pass atmospheres. Now, let's enter the sphere of influences. Here's the influence. Ukuthi le iyabheda, leli right. Nomuntu othi uhleli nayo umzuzu uyangi-influence. Angikwazi ukuthi wena why ungathola isikhathi. Hlale phansi. Ube uthi ayikho lo muntu uyaku-influensa and le influence yakhe iyabheda. Umuntu athi zondo wakho umfazi, kodwa yena owakho uyamthanda. Athi shiye yakhe indoda, kodwa eyakhe. Athi shaya owakho umntwana, kodwa owakho umntwana. Uyizwe i-influence le nto lengathi i-influencela intweni ebad, bese uyayizwa futhi i-influence eku-influencela entweni e-right. Gqoka kahle, thandaza, sithande, khuthala, sukuma, lungisa, vuka, bona la. Uyayizwa le influence le? Abantu abakukhomba asambe siye esontweni, thandaza, le nto izolunga, funa abantu bohambo lwakho, msuse loduze. Uyayizwa le influence le? Bangisusa nento ekhohlakele. Ufuna imali, akafuna umsebenzi, bangi-influence labantu baze bathi ekhaya kini, hey, nawe ngendaba yesonto. Jabula-ke nabasho njalo, bathi wena lesonto lakho lokufaka umoya. Jabula-ke, ngoba abanye banomoya wamathaveni, wena kuthiwa unomoya wesonto. Yabona, mina ngifuna isonto leki-influence ekhaya bazi bathi wazi wamthanda uJesu bona. Mina ngifuna ube kulist yabantu abathi samthanda uJesu wasethwala singamkhonzi nakahle. Funa baze bathi hayi khona akakuvulela ingane umkhonza kangaka. Yaba ngizwa ngabambe lapha. Funa abantu bathi aha, kanti uphi lo nkulunkulu wakho? Uzwa kahle, sengi-influence ke manje. Sengingenile baba, sengingenile. Bababona mina, babona uJesu. Bathi angeke sikubuze lokhu sokhona phela umfundisi. Influence le nto yasezulwini ngeke sikukhulume lokho phela naba abazalwane nayo-ke sengeke sikusho lokhu naba bosindisiwe. Influence ke le nto isingenile ke le nto in the name of Influence. Influence, hlukanisa ama-influences. Le iyabheda le, dlisa lo muntu. A-a, wayengamnikeze izwi, dlisa lo, wayengamshumayeli. Alinikeze unyaka nje wodwa, ngimshumayele, ngimthandazele, sengike ngikhuphuke intaba negama lakhe, sizwe ukuthi angeke aphendule na uJehova. Athi kuDeuteronoma ayikho into eliqhumu kuJehova. Athi kuJeremiah nothing is too hard for the Lord, Jeremiah 33. Athi kucela noma engayina, I will do it. Ngiyayithanda le nto engiyenzayo as long as wazi ukuthi ngikhuphuka nomntanami ngiyaJehova. Shaya lo muntu, bophisa lo muntu, ingane yakho noma ungayibophisa, I'm telling you, ngeke ishintshe, iyoba worse. Kodwa uma ungaba umama oshoyo ukuthi hayi khona bapho omama bomthandazo, ake sihlangane nomama, naye ingane ilahleka, naye ingane ilahleka, ngiyanazi ney'nkinga zenu, kodwa bomama bengeke nangibambisa lapho nibamba ihembe lomntwana lesikole akasafuni ukuyofunda, bese nimbiza ngegama la ukhona isikole uyosithanda ngenkana. Onabangani abangasithandi isikole abawukuzonda, la ukhona uyogijima ufuna isikole uyothanda lapho kuyakhulekwa, kuyathandwa, ubuyele endlini uliwashe ishede, uli-ayine, bese uyamnika, athi yena kaye esikoleni, alifake ekhaya, kanti sekungena into yasezulwini. Hlukanisa lama-influences man. Ngitshelile Sunday, athi u-Eva wadla ayi-one banoSathane, kodwa wathi Adam woza la, akaphikanga nokuphika Adam, akalwanga nokulo Adam wavele wadla. That's what a woman has power to convince, to change, convict and convert anyone. That's the power that you have. Ungangena ekamereni baba, kuthiwa indoda iyachitha, uma ungekho ufike ubamba umbhede uthi, "Jehova, lo mbhede lo owami." Lithi iBhayibheli akamele ungcoliswe umbhede woshadileyo. I stand as a prophet, noma ngathiwa wenzani ubaba kama engasekho right, I pray now as a daughter of Elohim, baba ziveze la. Uyombona uJehova, uyombona uJehova. Ngeke ngihlushwe umuntu ngimphekele, ngeke ngimphekela akuhluphe. Do you know the power of spices? Hayi, mina ngiyadlala. Do you know the power of spices? Spices can either give you energy or rip you off of all your energy. Uyamphekela phinde yasho, ngeke ngipheka baba, ngegama likaJesu. UNkulunkulu wayekhona umhlaba ngakasekela. Akuselona ipapa leli, senguwe baba. Akabekho labantu, akuselona ipapa, senguwe baba. Uyathinta inhliziyo yakho. First day akwenzeki next, second day kwenzeki next, but I'm telling you, kuyothi kuphela unyaka khona into abayizwa, noma ngathiwa uyaziwa wasestradini baba, uyokuyahlala ekhaya, angangeke umpheke. Uyekele bese yakwehlula. Manje senaba simodeli. Asakhona ukunishumayela. Angipheki mina igama lakho. Ngiyo lento enibambezelayo. Ngiyo lento enibambezela omkhulu babahamba baye eGoli babuyele ekhaya. Noma ngathiwa bayiqomile eGoli kodwa ekhaya makaphuma imali yakaDisemba uthatha izinto, uthatha iredo, uthatha ibrandwood uyekhaya negrocery. Ngoba ugogo uhlele ekhaya uyasho uthi Jehova eyami indoda ngeke ngilahle. Eyami indoda ngeke ngithathwe amakhwapheni ngikhona. Eyizwa lento ngiyifuna kule nsuku zonke. That's what we're looking for and God is giving you grace. God is giving you grace to win souls even in your family in the name of Yes. Sonke sinabo anti abahluphayo. Kodwa thina abanye bethu sabathandazela baba right. Sonke sinabo anti abahluphayo nabomalume esibaziyo ukuthi bayaloya. Wena usamesaba namanje mina akakho ngimesabayo. Besaba mina la ngisuka khona. Ngazethiwa nje sifonela uKelvin ukuthi umuntu okay asishintshe ke beyingekho enye indlela esingayibona ngoba kuyaziwa ukuthi hayi baba mina ngiyambiza owami uNkulunkulu. And mangimbiza uyasabela. Nawe ufuna ube njalo anda ngabathinta bonke abaphela lo msebenzi umbambe ngesakhe isandla naye uthi ngegama likaJesu Kristu anti angazi ubusa kuyiphi indawo but I come to you not in my name, not in the name of my church, but I come to you in the name of my God. I command every spirit in your mind, in your body, in your soul. Yalalela. Yababa lonke idolo liyakhothama. Ilimi siyavuma baba. Every part of the person will respond. Mathambo gcwala umlilo. Ngqondo gcwala umlilo. Mehlo gcwala umlilo. Simba gcwala umlilo. Iza ah, Kariyabasakaya. Enti nakuwe baba. Kuwe lento ilakuwe. Yasekhaya. Nesanga influence kahle usayakwazi ukuthandaza. Awusiwa la uveza ndlebe ngakutshela. Mina basuka la baba awusumntana ejazi kuyathandazwa la kuyathandazwa la kuyathandaza uyaphuthuka nje umthandazo uyavela umthandazo la kusekhaya lawo la kusekhaya lakho umbre area akho kusekhaya lawo la kusekhaya lomthandazo la imakho saka yapha iyababa yapha enthekhebya kusekhaya lomthandazo Sekhaya lomthandazo. My house is known as a house of prayer. Ay, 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 ay. My house is known as a house of prayer. A worshiper is where to worship. I'm a prayer warrior, Baba. Ebe, ebe, ebe. Asonia akasaya. This is a house of prayer. Nomthandazo asinda amadimoni le. Nomthandazo le. This is a place of prayer. Influence. Ngifuna bangifonele bathi uyahlupha. Asalali ngomama ngafonelwa ngabanye. Ukhala abantwana bathi 5 hours sola kayeke mfundisi. Solo kuyathandaza ngithi mina khululekani. Khona la kahamba khona manje. Khona lamathafa ahamba kuwo bathi hayi mfundisi ngathi ulahlekelwa ingqondo ngithi hayi vulani la uspeaker ngilalele kahle ngithi hayi khona la ekhona ngeke abuye manje kodwa uzobuya. Naye khona ngeke ngeke nimkhiphe ngoba le ndaba kuyo se nayo uyamangala ukuthi kuyafikeka la. I don't know ukuthi ngikhuluma nobani la. UJehova will influence you to pray, will push you to pray, will take you to prayer in the name of Shilo ngathi ngiyafundisa la. Awusimani umsebenzi wami ulula. Most people have not seen me pray before people. Bazi bathi manje awuthandaza nini umfundisi ufika na lady uthandaza nini angeke njalo abafundisi abapensayo. That's your problem njalo abantu bathandaza ngoba sebabona ikhamera bafundisa abantu angiyena umfundisi onjalo mina ngantshela ngime phambi kwenu ngathi mina angifuni ukwazi ukuthi ngiyathandaza ngifuna kubonakala ama-results omthandazo funa bangena kubuilding abafakazi abantu bathi yazi umfundisi akamthindanga kodwa wangena kwaba nento esuka. We've had testimonies like that. Bephethwe ikhanda indendana kodwa ubaba wathi makangena, that's the result of prayer. Yawaziwa kanjalo na influence. Oh, siyafundisa ubaba uyangikhumbuza. Siyafundisa influence. Somebody shout influence. Who is influence on Jehova? Thoba kunendoda kuthiwa uTimothy. Kumfanyana omncane nje. Mfana omncane kwabathi kubuka uPaul bathi ngeke ngimyeke. Bathi ngiyamlandela. Paul. uPaul ngiyamlandela ngekulunge ngimyeke. Cabanga uTimothy, indoda encane beyangahlala nje uTimothy. Ya, kodwa uTimothy wathi nakabona uPaul wathi angeke ngimyeke. UPaul waze wamthanda. Let me be influenced by these people. Futhi babona abantu abaphilayo ngisho nasejardini, babona abantu abaphilayo ngisho naselokishini. Yazi uma ngahamba nalo mama lo, into zami zingahlangana. Uma ngahlala nalo baba lo, into zami zingahlangana. Even in the Christian journey, ngeke uyihambe uwedwa, uzofa. You need other people abakusame level or higher level than you. Why? I want to be influenced by the right people, by the right That's good. Relationships. If you can't separate relationships, you have a problem. Mina have a relationship with the angel enginayo, ngihamba nayo. Anginandaba ukuthi ngikuphi mina. I remember one day sathi singene emall, ngabona omunye bampungile kangaka, call i-ambulance. Ngathi seyikhona, seyikhona. Ngathi, "Ayiwe doctor?" Ngathi, "Yes, I'm Dr. Kelvin Samke, kodwa right now ngiphathanga amasebenzi, ngiphethe igama Father lephonia akho sata ila." That's who I am, that's who I am. Asilinde abantu abathi bafika be-ambulance idedelifana ingumlilo. Lento esiyiphethe ivutha ngaphakathi. I prophesy your fire will not be dimmed. Your fire will not be extinguished in the name of Thank you, Father, for yes and the prayer. Relationships. Have a good relationship with your Bible. Good relationship with your Bible. Good relationship with good preachers. Yangizwa mos, good relationship with good preachers. Ube nje lapha ka-YouTube une-playlist yakho yabantu abalalelayo, bahlabele inhliziyo izibe right. Nina nisanifuna inyama siyimasaje. Flesh, the Bible says, must be crucified. Thola labo bafundisi labo who will help you to crucify your flesh. Ungabuswa inyama, ungabuswa. Yabo, kuyenzeka imali ingangeni inyanga yonke or unyaka wonke, ithi lento sibulale. That's the flesh, that's not God. Thina siyazi ukuthi ithemba libulala abekhona manje ithemba. Funa siyazi ukuthi ha wethembekile lo thembisile, ingabe sengiyafa kube ngifuna ngifile, ngangivuke ngifile nokuthi ngiyaphila shothi nginamandla okuya phambili. Anothi ukhuluma nobani la, kodwa ungalilahli ithemba. Cela yini, ungalilahli ithemba, sezoba right. Ungakhathazeki, ungakhathazeki. Abanye first time ngifika la bebagula, baphethwe ngengubo, manje bazihambela. Ungakhathazeki, akangiprofetha. Ungakhathazeki, akusimo siza abantu, uJehova osiza abantu ngami. Akakhulumanga nami, kodwa lokhu la uJehova ukhuluma nawe manje. Isihlalo hleli phezu kwaso sathandazelwa, hlezi sithandazelwa, sine-fire la uhleli khona. Lento ekuphethe iyanqamuka manje in the name of That's good. Relationships. Learn to separate relationships. Ungafana nesi umama okuzalayo nomami. Mr. Again, ungafana nesi umama okuzalayo nobani? Nomama. Kunabantu phela sibathola bama models of motherhood outside. Sesibabiza ngabomami, bese ukhombela umamakho owakuthwala for 9 months, umkhombele nomama odibene naye ngendlela nasestrateni, bese cabanga ukuthi bayafa. Ngeke bafana abantu ababili, because lo ukuthole umama wakho sekakuphekile, lo bekangeke avume ukuthi "my daughter". Lo mbiza ngomama bekangeke avume ukuthi "my daughter" kuba umama wakhe akakuphekanga. Lona vele uzobona the good side, noma khuluma nawe uyozathi "forgive yourself", uyazi ukuthi umdlalo. Umama wakho uyakudabula ngempama ube right, lo uyakutshela ngabo "forgive yourself". So ungamkhomberisha umama omthola online nomama okhule na. Uyakwazi ukuthi ubheda njani, uyayazi isizini yakho la udinga khona induku, ungashaywa ungaba right. La thina sinabazali namanje nokuthi sibanika bawafundisa. Makungabheda manje owami ubaba ngiyamaza, ngangena ngemvubu ngileli kwami mina, kodwa kwama ngangena ubaba athi kukami la, yikho indodana izakhela umuzi wayo, lo muzi wami lo. Yini le ngiyibona emaphepheni? Bathini ngawe? Ngoba ngibona kukhulunywa ngawo amaphepheni aseWitbank. Induku manje ngimdala kangaka, ngingazilwela kodwa ngingayivumela. Nginamandla okuzilwela, kodwa ubaba masiyakhuluma ngenza njani? Because umzali wakho uyakwazi ngenkathi ofuna ini induku. I don't know how I can tell you. Relationship, separate them. Separate the relationship you have with your pastor and the relationship you have with your father. Ukuthi ubabiza bodaddy noma bofather, mina lento yabodaddy niyikhohle, niyibekele kudeni. Angikusi daddy wakho mina. Bona ngifana no-teddy bear nawe, ngibiza ngodaddy noma ngawujabula kanganani, noma ungahola imali, thola imali yakho eref, angibizi ngodaddy mina. Okay, asiqhubeke la. Uthi ubiza umfundisi wakho ngo-my father nobaba bakho okuzalayo ngo-my father, ubowazi ukuthi kunezinto abangakhoni ukuzenza. Yenziwa ilo separate. LiBhayibheli lithi please bazali benu bahlonipheni ukuze insuku zenu zenze njani? Kuphi? Alikaze lathi umfundisi wakho. Khuluma ubaba ke manje laba abanizalayo eningabafuni lo bhemithana. Lo bhema insangu. Ngenzeka nje ubhema nje ubhenyiswa uwe. Ngenzeka nje uphuza nje uphuziswa inkinga eziza nawe. Kodwa uyamjaja wena kanti wafakwa uwe lapho. Kulawo ma-drugs abanye abazali baseyinkingeni bafuna ukuyibulala baseyikolodeni ngendaba yabantu ababo ukuhlupha nesikoleni uhlupha umzali waze wathi yazini ngiyaliduba ikhaya ngiyahamba kodwa abantwana abanjalo akithi umhloniphe ukuze iy'suku zakho kodwa uhlale esontweni isuku zakho zizanda khona umuntu ophila kwendlula wena osontayo uyogubha ithuna lakho futhi akakholwa kodwa umzali wakho uyamazi ngoba iy'suku akusikuthi usesontweni ushaya izandla kakhulu because bafundisi nibathanda kabi nina kodwa abazala nibathandi mfundisi wakho my father my father kodwa ubaba okuzalayo ubaba ufuna kucabange maka endlini yakho like asondele ekamereni lakho uyasho ukuthi wo Jehova athatha umoya umuntu omdala aphuza amanzi uye ekamereni lakho wakwakhela nale kamera ulele embhedeni wakho umbatha ingubo ya Spiderman ulwa nalowo baba hluleka ukuthenga ingubo. Relationship, separate this relationship. There is something your pastor will say that will go against what your father will say. Then there is something your father will say that will go against what the pastor has said. Ngakho wasunikezwe yakhe ingqondo le free will. Funa uhlale phansi bese uyabuka ukuthi yini ephilayo between the two. That is what we call maturing. Manje sinitshela something ngapha thina sisuke sikhuluma nabo bonke abantu but personally izwi kufuna ukwazi kulenza lilingane wena lingene kuyakho impilo lifithe kuyakho impilo ulenze li okay mina la ngisuka khona lokhu noma ngingazama ukukufaka funa ngibe nendlela yokukunyenyisa insinuate this message ekhaya ngeke ngivele ngiyifake njengoba nje bangayirejecta but angibuka indlela yokuyifaka bacabene abafundisi nabazali ngoba laba ekuthiwa abantwana bantwana besonto bantwana futhi bendoda ngani nabamukela imessage bayiletha bayimikisa ngale i-raw kuthiwa ngifuna ukukubusisa kusho Isaac usho kuJakobe uthi hamba uyongifunela inyamazana ubuye nayo beka ne right yokubuya naye ngayenzanga next right bangavela ishaye makafika athi baba naye inegazi njalo ubaba bamba igazi ambusise kodwa waqala wenzani yena waba busy wayishuna uyazi ukuthi ubaba kuze kuphume isibusiso funa lento ivele seyiphekiwe uyeza ukuthi noma ungareceive into enamandla kanganani kunabanye abantu efuna ungayilethi kubo i-raw funa uyilethe kubo isiphekiwe bayi-understanda kangcono mase iphekiwe hlala phansi ishumayelo izwe ukuthi namandla bashilo ukuthi lokho akavumeleke amakhaya amadlozi yinto vele uNkulunkulu angayifuni kodwa wena uma uye ekhaya ungafiki ukuthi nikhonza amadlozi lani kaSathane ngeke bayizwe lento yakho funa mawubuyele ekhaya wena uhlale nabo phansi uqale bafundise ukuthi ubani uJesu ngeke uqale ngamadlozi ngoba bakhule ngawo funa uqale ngoJesu ubani uJesu ubani uMoya oNgcwele liyini izwi then labantu once they are introduced to Christ they will see their crisis Bawe uzomfundisa nakashumayela lento yamadlozi hey ayikho right abakhonza amadlozi bayezogwena uye ekhaya wena nobuso obuthi niyezogwena nonke la ngeke bakwemukele nebandla lakho nesonto lakho kanti kubuhleli phansi wathi bangayizwa njani lento athi Joshua mina nendlu yami sizomkhonza uJehova kunendlela am-introduce ngayo uJehova ngakho athi yena le uconfident ukuma phambi kwabantu athi mina nendlu yami bane right yokuthi cha baba mina ngizokhonza uBhali or ngiyokhonza omunye uNkulunkulu but le ndlela am introduce ngayo uJehova emndenina noma athi mina nendlu yami sizomkhonza uJehova abalwi bajabula because of the way it was introduced. Relationships, manage them, manage relationship with your haters, don't keep them too far, not too close, not too far. Funa bamonithe izitha zakho, funa uyibone. Sihamba lapha usho kuyena siyasitha sami. Ngoba uma ungasasiboni sesiyingozi kuwe. Keep them in your sight. Izinto zakhe zibe la. UJesu bekazi uJudas uyomjikela, kodwa uJesu akamqoshanga, amkhathanga off. Wenzani? Wambeka duzane. Ngoba uyazi ukuthi ufuna ayifulfill lento ebhaliwe ngaye embhalweni. So izitha zakho, although you keep them not too close but not too far, they must be in a level or in a dimension you can see them and monitor them. That is why we have prisons. Ngakho sinamajele ogangile emphakathini, simmixa kuphi? Sifuna ukumbona usekudeni nabantu, kodwa uduzane no nehlo elimelusile, ngoba makuthiwa nje siyamhambisa, simazi simsaphi, akakho waziyo ukuthi ukuphi, ngeke simazi noma sekabuya. Ngakho noma kuthiwa uthandaza ukuthi bathakathi bafe, eshiyo yedwa, bangahambi bonke, ngoba ngeke usathandaza mase bafe bonke. Bathi insizwe ezinamandla zaphelelwa ngamandla. Uyazi ukuthi why? No one was challenging them, no one was competing with them. Keep a few. Abanye funa kuhlale nabo, bakukhuthaze, funa bahle uthi uthulele nje, ubone umuntu avela nomkhondo phezulu. Yes, uzovuka uthandaza. God can use darkness to bring you back to light. Athi uDavid, noma ngisebumnyameni, Jehova, ngathi ngiyabaleka, ngiyakuthola ukhona. He is found even in deep darkness. He is found there. Niyangizwa mos? He is found there. So ngeke sikusule konke. Ngeke amaphoyisa, niyakhala every day nithi abababophi labane, babopha 4, bashiye 1. Phela mase baboshwa bonke abantu, umsebenzi wabo sengikutshela into ejulile ke manje. Ngakho nasesibhedlela bakunikeza i-medication, uthi iyakuphilisa kodwa inama side effects. Hey, iyakuphila. Mina ngingumuntu wama facts. I'm a realist, ngane zakwethu. Angihambi mina ngikutshela ngento esekudeni, ngikutshela ngento eduzana. Le philisi olibambile, iparacetamol, whatever, alcohol, whatever, kunepheshana elilapha phakathi. Mawungathanda ukufunda le phepha lela, mawulivula, mina ngethuka kokuqala. Ngangithi nje into engizovele ngithi hey, lifoldiwe babo 25 times. Mawulidlala lithi ama side effects abo 500 may cause dizziness, stiffness of the allergies. But hayi bo, izifo ezivela ngento ekulapha. Le Panado wena oyiphuzayo inama side effects amaningi kunalesifo sePanado. Ingasuke yenze ibe worse i-condition yakho than ukuthi zibe better. That is why doctors open medical, they are called medical practitioners. When they open the center, it's called a practice. Breathe, breathe. It's called a practice. Le nto yabe isayakagcwaliseki ngoba seyakahlangani nawe. They have not conducted a full study ngoba abakahlangani nawe. Wena uvuke ekuseni, udla umbila. Bona bawuvuka ekuseni, bazi ukuthi funa udla i-breakfast e-soft. Wena uvuka ekuseni, thatha ipapa ulibeke la, nebeef uyibeke la, ulele ngebeef, uvuka ekuseni udla ibeef nepapa. Umuntu onjengaba sakamstudish, bayathiwa ukuthi awuphathwanga nama-ulcer le ndlela odla ngayo. Umphimbo uthi uvuleka, awukafaki manzi, awukafaki into ewom, awukafaki, uvele wafaka nje into eqinile, isinkwa. Nasehla uze uthi kodwa ukazi wadabuka la, basadinga wena to practice. I'm here to teach someone. Funa understand ukuthi separate ama relationships wakho. That is why I always tell you, mina noma ngakuprofetha kangana, ngithi isifo sihambile, buyela ku doctor. The relationship you have with your doctor and your prophet ungahlanganisi. Uprophet ukhuluma into yakamoya, udoctor ukhuluma according to medicine. So mina ngakutshela ukuthi you know what, the arthritis is gone, ihambile. Funa uye ka-doctor, athi udoctor the arthritis is, noma ngingayibona kamoya, ungakangikhombisi wena i-diagnosis yakho, kodwa nangithi mina ihambile, funa uye kadoctor kuconfirm. Uthi uJesu uma kade bana 10 lepers, hambani niyozikhombisa kubapriest. Why? Bekuba abapriest ababahlolayo odoctor balesa sikhathi, kwakuba priest. Hambani niyosibonakalisa kubo bani? Kuba priest. Hayi wena, sikuthandazela namhlanje, usengiphilile, kodwa uphethe i-migraine headache, ukanti i-migraine yavele ihambe manje. Migraine headache, it's a persisting headache that keep on coming back. Mede i-headache ikushaya uzwe ngathi le ngqondo iyaphuma khona la ngaphakathi uyapheka uyafraya. Nguthandazela umuntu uzwe ukuthi ngiyambonga uJesu ushaya ayihambe esibhedlela. Because kunalento labathi placebo effect. Because you believe in the power, it might have worked, but what if fear kicks in? So it's better to confirm with the prophet and confirm with the doctor relationships. Wahlukanisa ama relationship. Manje ngika prophet ongibeka izandla bese ngiyaphila I believe but I have to go to the doctor. Athi doctor yebo isihambile lento. Relationship separate them. Separate the relationships. Separate. Ubrother wakho wasesontweni akafani nobrother wakho wasendlini. Ubrother wakho wasesontweni udibana naye so ufake irogo lakhe ipencil skirt. Ubrother wakho wasendlini ukwazi ufake iskipa se-ANC. Ukwazi ufake wena ibhruku lakho elingakawashwa uze uyacelwa ukuthi ugeze mawusekhaya. Ubrother wasesontweni ukwazi ugezile. Ubrother wakho wasekhaya uyakwazi ukuthi uyacelwa ukuthi separate the relationships. So we are all my brothers, but this one is from church, this one is from I know. Okay, let's continue now. Relationship. Let's continue now. Separate. You must learn also to separate appetites. They that hunger, lisho njalo iBhayibheli. Blessed are those that hunger, lisho njalo. Likhuluma ngendlala iBhayibheli lithi kodwa sibusisiwe masilambile. Akukhulunywa ngendlala yangapha, kukhulunywa ngendlala yangale. Blessed are those who are poor in their spirit. Sibusele kanjani isipoor? The poverty actually the poor there is not the poverty oyicabangayo yangapha. Into yangale. Blessed are those who are poor in the spirit. Ngiyangizwa kodwa? Appetites, separate ama appetites. Enye into ekubambezela ulala nabantu abaningi. That's what is killing you. Appetites. Appetites. Yabona into esibulela i-social media ngoba uma uscroll ubona i-type. Every time uscrolla ubona i-type. Every time. Ngaw ngathi ungashada unganciphisa. Ngoba uthi ubuka lo muntu lo ohleli naye la ubuka lento uyibona la ku social media uzibuze ukuthi madoda athatha abafazi mina ngangenzani la. Kanti ikhiwane elihle libolile ngaphakathi. Lo muntu ombona muhle wena ku social media kunomunye ongamfisi. Uthandazela ukuthi uJehova afana amthathe. Akasesabi noma ngezwe ukuthi okuthiwa uchithile uyajabula ufuna kuba ne screenshot bazokucabanga. Shilo nayizona ngathi abanye bashadela izinqa. Nakathi ufuna ku social media uthole ezinkulu kunalezi ahleli nazo. Uyoshadiswa umzimba kanti umzimba kamoya awuna next. Umzimba wenyama yebo wona ufakwa ama corset kodwa wakamoya ufakwe ezinye izinto ongazazi. Lo muntu usebenza nabanye onkulunkulwana ongabazi wena. Appetites, appetites. Futhi uSathane uyakubona mangabe une last ukulungisela umuntu wakho right. Okushaya kugunda inwele. Shaya account uyibuke usole ubale uthi hey yazi le mali engangenza izinto eziningi ngazo. Le mali le engenza izinto kodwa usuhambile sekahambile naye. Naye imali usele nje uhlahla amehlo imali ayisekho. Basho lapho umntombi bakho. Wakunika bani ubuntombi bakho? Ngisathandana naye. Hwe. Appetites. Bakutshela abantu uyazibambelela ukhona umuntu oyivirgin ngalesikhathi lesi bathathu. Bathathu ubuntombi bakho. Kodwa manje sowusele baleni. Uyiwani manje? Okay, walala ke watholana. Khuluma nami walala watholana. Khona wathola. Bakushiya ulele. Bawucabanga ukuthi unegugu. Walithatha umfana ohamba nalo. That's our biggest issue, appetite. Ufuna ukuyitesta le yanto. Ufuna ukuyitesta. Mina ngibona ama trends abantu bona bawangenela. Uba ukuthi lento lapho kufuna ngawe ungenelwe ni appetite. Ubona abantu bayigijimela, ayigijimele nayo. Separate appetite. Separate. And also spiritual climates. Spiritual climates. Spiritual. The fall of man did not just begin with rebellion. It started with a misunderstanding of ama realms abakuyo. Umuntu uyambona ukuthi lo uyaphuma endleleni yokukholwa. Because akasakhona ukuhlukanisa into engcolile nento ehlobile. I think it's Isaiah that says that, ukuthi woe unto a person who declares what is holy as unholy, what is clean as unclean. Niyangizwa mos? Yeah, woe unto that person. And sinabo abantu abanjalo kule nsuku zokugcina. Isaiah 5 verse number 20, funda. Ngingumuntu othanda izwi. Mangabe uthanda isiprofetho kwendlula izwi, sesondele wrong. Because the word is prophecy ephelele. 5, funda. Verse number 20. Wo kubona abasho kubi ukuthi kungokuhle. That's what is happening now. Okubi manje bathi kunjani? Kuhle. Okubi manje. Bantu bashaya izandla bathi kunjani? Wena uzizwa ngathi nje usilele, usemva ngani, ngoba wena awunayo idress yokuya ku date nomuntu engeke akushade. Ngoba wena ukwazi waya vacation uzungazi ukuthi usele emuva. Ngoba wena awunaso isikete esifishane esingaka uzungathi uselele kuphi? Hayi Nkosi yami, yazi umuntu, hey, yazi sengawa. Ukahle uwile, ukahle unjani? Ngibonga uJehova ukuseva kakhulu kuwa than uba bale phezulu, ngoba lena uphushwa ipressure yabanye abantu. Une pressure, bane pressure abantu, bayantshontsha manje abantu ngoba bane pressure. Ubona umakhelwane ubeka isitena, ufuna ubeka isitina. Elakhe ilanga lokubeka indlu yesitina liyeza, malifikile futhi imali yokunayo ngeke ugange, ngeke utshontshe kuze ube nayo. Ngiyayiphinda lento. Uyabona njengoba sowubona ukuthi sekumele ngilale nomuntu ukuze ngibe ayibanjwa ke private part impilo, ibanjwa in a secret place, ibanjwa nge-private meeting with Jesus. Ayiba ngeke isitho somzimba ngeke siyibambe impilo yakho. Uyolala nabo bonke abanemali, bakushiye nesifo esingalapheki. Uthi usunayo imali ku-account kodwa unesifo, bakuphethe ngengubo. Uya kubaprofet, bakuprofethe every day. Walala nomuntu wrong every day. Abantu baphuma iminenke manje because balala nabantu abalong. I'm telling you, that's what is happening now. Thina sakhula vele sesaba nokulala. Manje omunye ubuya khona manje. Ngayenzi lento. Asiqhubeke, asiqhubeke. The downfall of many begins with the mixture. Waqala wahlanganisa, usenkingeni. First day umbona, ngaze ngakutshela ngokunye. Ngutshela ngoJesu kuphela. Years in now angakutshela ngokunye. Solo ngutshela ngoJesu kuphela. The day niyohlanganisa ubawazi ukuthi ulahlekile. That's where the fall begins, auntie. Ngesikhathi sek-introduce okunye okungaphezulu kwaJesu. Falling starts with a mixture. I-problem e-mixture ukuthi ekuqaleni ayibonakali evil, kubonakala ngathi into e-necessary. Into right, into e-fitting. Uyayibona mos leyo nto? Into engathi ukuthi ira iyangena la lento. Lento iyadingeka la. It's harmless, sophisticated, it's modern. Kunento mina ngisibone nizenza la sontweni. Kuno music noma ngathiwa ni walk kanjani la sontweni ngeke uhlatshele. Ngoba indumiso sisayibeka eminyango. Safaka ingoma ezitrendayo. Hayi indumiso. Safaka ingoma ezitrend, hayi indumiso. Uyilalela into ukuthi lena inayo uJesu phakathi. Kodwa nabangaphakathi bajabulile uma bayihlabela. Kodwa ayinayo uJesu ezulwini, abakasukumi nokusukuma, bahleli phansi, akakho nobonayo. Uthe ezulwini abakasukuma bayibonga lento eniyenzayo. Abanye bazi bakhala izinyembezi, bakhalele into engenawo uJesu. Ayinamoya. Ngabukela enye video mina ka YouTube, ngabona abantu bakhala ngento engenayo ngisho noJesu. Ngathi wehle nini la? Ngoba le ngoma, it's not scriptural. This song is not found in the scripture. It's not even from a revelation. This song came from a review and a revision in a house. Umuntu uhlele endlini, wa review izinto, wasuyabuya wabeka ingoma e-emotional, not a spiritual. Kwazwakala ungazuthi i-spiritual ngoba kunama strings. Noma hlabela uvibrate voice ke manje. Base bantu, hayi inomoya, ayinamoya, inama strings. Wena uthathwa ama-strings, awuthathwa i-worship. Oh God, help us in this place. Safuna into emodern kakhulu. Mina ngangitshela ey'ntweni eziningi lasontweni ngeke sikuvumele noma ngathiwa bayakwenza lapha, ahamba khona. Mfundisi, lento lena iletha abazalwane, ayilethi abazalwane, lethi ipoki. Akamele isitshintshe isonto ukuthi lifithe wena, funa sitshintshe wena ufithe esontweni. Isonto alibhendwa ukuthi accommodate wena, kulungiswa wena ulungele indawo yakho in church. Awuzazi wena ukuthi ubani lo uphuma ngaphandle. So okunye ukuze ungathi akukho fitting, kanti ile tailor yakho ikumbathise nge-ego, nge-pride. I-humility ayisabonwa ezimpahleni zakho. So wenzani ke wena manje mawufika lana? Hey, angibezwa mina kahle, angibe ye baba. Thina sashunyelwa lapha sesihlahla, sasindiswa. Thina sashunyelwa ethendeni kungenayo ngisho negezi, sasindiswa. Kushaya izandla, khanyiswa amakhandlela, ulibambe ikhandlela la, ulize lukuthele kube njani njani lana, isandla sibabe, kodwa uthi, "Jesu ngiyamthanda." Wena ungangitshela kusakunogesi, ufunani? Kunespeaker, kunomuntu odlalayo lapha, khona nabakuhlabelelayo. Thina sasindiswa ukuhlabela umuntu athi makathi uyabhimba, omunye ayithatha ngapha. "Oh, njengawe Jesu wami, oh, njengawe." Bamuza ukuthi ngathi uyabheda lokuthatha omunye ngani. Wayengekho umuntu owaziwayo ukuthi lo lona ke umuntu ophezulu. Kwakuhlabela abantu abaqhutshwa yinto. Manje siyahlabela, uzwa next, siyathandaza, uzwa next, kuyashunyayelwa, omunye nje shumayele, iyehla lento, yathinta abantu, yena kamthinti uhleli nje njalo, yabuka la ngaphakathi. Oh, basuka ke labafana bakusho ukuthi abantu bakhe, yabona benzani. Mina ngizwa ngeke uzwe vele ngoba umbathiswe ipride. Ubaba uthi, "I resist those who are proud, but I lift up those who are humble." Kunama atmospheres angenayo i-PA system kodwa ne-presence. Akuhlatshelwa lapha nge-PA system, akunama microphone, but I'm telling you, kule atmo bakubamba kanye uphile same time. Bakhuluma lapha, bahlabela ingoma, uzwe ngathi kunento ebobotha la, bavuka amadimoni kungena sound system, akunasigubhu, bashaya izandla kodwa uphile. Mina ngabe ngangitshela ngathi the most powerful prayer was not heard in church, it was heard in a hospital bed, not in church. Thandazo namandla uzwakalanga esontweni, wezwakala embhedeni egeneral. Thandazo simsiye ongafuni ukubukwa ukuthi bangizwe ukuthi nami ngiyakwazi ukukhuluma iEnglish, nami ngiyakwazi ukukhuluma ngama tongues mixture. Ngokubuza abantu manje ukuthi bathini mabakhuluma noJehova bazi. Right now all we know is tongues, all we know is utheni sithandazile, utheni, because if you don't know what you said in prayer, nothing is coming. Pray in the Holy Spirit, but also pray with understanding. Into esiyaziyo hela baba baba kuphela, we'll have a problem la siyakhona, we'll have a problem. Kuyothiwa pray for an hour, abe uyothini? Ngoba uthi uJesu kubafundi bakhe, ngeke senilinde nje ihora elilodwa. Kuyothiwa pray for an hour ngamagama, awazi nokuthi kuqalwa kuyephi ngamagama. Uthi love read abathi use words. We gave you a language on earth, speak that language now. And you are in heaven now, speak the language of earth here. We want, this is a code to enter, but pray using that language. Do you think David was stupid to write down words that you can read in prayer? Ukanti uDavid bekalahlekile? We must pray in tongues. Good, it's a seal of the Holy Spirit, but please ungawenza umthandazo wakho kuba ngama-tongues kuphela. Ngakho siyeme emathilini negrosa, amakhadi sebawatshontshile ngoba sikhulume ngama-tongues, sebakukhuthuzile ukhulume ngama-tongues. Kanti kuba umtshela uJehova ukuthi, "Baba, ngisaye esitoro, kunabafana baskemana, Jehova hamba nami." Awuzazi nokuthi utheni, into yaziyo krangulovrendela baba shaliye, awukasizwa nokuthi utheni. Noma uthe, "Baba, ngireda bangikhuthuze," awazi. Ile nto sengivume ukuthi ukhona umfundisi ongiqondisa. Awuzazi ukuthi utheni noma uya ngakho singene ey'ngozini, asivikeleki. Why? Asikwazi ukumbonga uNkulunkulu. Kukancane sithi mkhulu ongakithi kunalo osezweni. Kukancane sesithi you are everything to me, El Shaddai. Kukancane sifuna konke lokho okunye ongakuzwa na ukuthi bese ushaya amathanga ziraba. Mina ngiyakubamba bese ndikhuluma uthi, because if in tongues have dimensions, stammering tongues, those are not tongues, those are stammering tongues. That's what we call stammering tongue. Tongues are a language. Lino ofla ane ezalio. Uste imangro hasa. Uyazi ukuthi uyakhuluma nomuntu. Those are not tongues. Those are stammering tongues. Entry level of tongues. You can't spend 5 years in entry level of tongues. Speak in tongues. It didn't say stammer in tongues. It said speak in tongues. How are we going to interpret? If someone speaks in tongues, someone must interpret. There are no interpreters because even the tongues that are spoken, they are stammering tongues. They are not a language of the Spirit. If it's a language of the Spirit, when I speak the tongues, kunento noma ngathi uyagula noma ngeke si-interprete, but your spirit interprets it. Kunento esukumayo. Uze uthi, "Hayi man, isandla sami was not okay." But yazi lokho akhuluma ngama-tongues, I feel sisa angibambela, sisa angibambela, sengi-right. Asuke umuntu because there is an interpretation in their spirit. Umuntu akhulume ngama-tongues kodwa mase kashumayela aphondle. Bamabuzo bekashaya ama-tongues umuntu anamandla kodwa kuthiwa preach so uvezwa okunye. The Holy Spirit will never lead you away of scriptures. You can have a wrong message in your iPad and in your notes, but the minute you speak in tongues, the message will be a powerful message. Why? Moya oNgcwele uyasilungisisa. Ukuthi asilungise lokho kuyinkinga, silungisele kusipresente kube right. Uthi umuntu okhuluma ngama-tongues aphinde akhiphe indawo indawo. Kanjani? Because when that's what keep ama-tongues sokuthi you have entered the throne room of God. Wena ungena throne room waphuma unjani? Dankie awunayo, sorry awunayo. So une pride kodwa ungena throne room, ngiphi le throne ungene kuyona? Yabo ukuthi uSathane ukwembathisile usho ukuthi udibene noJesu, kanti udibene noSathane. Wavela njengengilozi yokukhanya. Ngakho uma ubuya sothi ngizwile banginikeza imali. Ngizwile lento. Makunginikeza 45 times. Ngitshela mina lesonto ngaliphatha. Awushaya kahle ama-tongues usaba nokuya phambili ngakusasa. Ushaya kahle ama-tongues nokuya phambili uyasho ukuthi Jehova ingangiphinda kodwa lento. Ngoba lana ngikhulume nomuntu osesihlalweni sobukhosi. UPetro wabona uJesu emile nje lapho phansi. Wathi makumile lapho phansi wamkhomba uJesu, yenza lokho, wenze lokho. Kodwa uPetro wathi makaya lokhu chapter number 5 makaya kuJesu wathi, "Nkosi yami, ngiyini mina moni?" It means that when we enter the level of tongues, when we come back and say, "Let souls be won today, now, right here," if you are not saved, sukuma manje uze ngaphambili. Funa umuntu angacabanga vele eze ngaphambili. I went with you mina lapha waya. Indlela okokuthenisa ngayo ukuthi abantu basindiswe, ngoba nganitshela singakayi ukuthi ivaliwe le ndawo bafuna isongena. Indlela okokuthenisa ngayo ukuthi abantu basindiswe, nganikhomba mina, I live it. Angisebafundisi bashumayela ama views, mina I live it phambi kwenu lapha. We sang a song, we prayed a straightforward prayer, and then we spoke in tongues. People moved from their seats to the front to receive Christ. That is why nicelwa yini okunye ushiyeleni thina. Thina sikhona emakhaya phela kuthiwa isibindi somnumzane, inyama yenhloko yomnumzane, kuthiwa lokhu ama thighs nama drumstick, wena wawuphakela isifuba. Udla inyama ihlale la. Isifuba makuphekwa inkukhu, isifuba bakuneza le nyama esifuba le, yes. Kodwa umnumzane adle imamatayiza namafutha amnandi, i-drumstick uvele uyithi nje ayiphekeke kahle kayi wena yonke into yi-six gun. So ukuthi kukhona okunye ofuna kushiyelwa abanye esebakhulile, wena ucela ubaba ukuthi akwakhe uzufanele, akakubona ufanele, ungakulweli kana kwakukhulela. Mina ngitshela every day revelations enginawo, mangithi ngifuna ukuwakhipha athi ubaba usengakayikhuleli le, yibeke kuma notes. Wena uzuyishumayela ishumayela uProphet Makhandiwa uzala ngaphambi kwethu ngishumayelo kaMakhandiwa, so ufuna ukushumayela thina ngishumayelo sephola la. Ngiyaphinda mina, kusephola la. Lento yakho yokuthi God is a spirit, does not forgive, ephola kusasa ngothola umuntu uthi kanti uNkulunkulu wena akathethelela izono, but is a spirit, he has no ability to forgive. Lezo zinshumayelo zabanye, hayi la uyathethelela wena ke ngokuthi udeep. Asikusebenzi kuba deep la. We want a simplified, clarified, deeper side version of the gospel. Le nto bethu kuba deep, umuntu akushonela kuthiwe ayisebenzi kusephola la, sihlaselekile, bayasiloya, bayasigijimisa. Sithi silele sivuka amagate angekho, sithi silele kukhala iy'mfene ngaphandle. Bo-deep asibasebenzi, sifuna i-deliverance, no deep. Ukuba deep kwakho kungisize ngani mina, ngoba lo mthakathi sola kahambi mfundisi? So if you are trying to be deep, you are in the wrong space. Pray for God to take you to Pretoria. You will preach your deep messages. Lana baba kufuna wena ube deep. Mawufika la sontweni bese ukhona ukubafaka kule presence yakho. Ngoba bona bayahluleka ukuzingenela, badinga abantu abazoba ashara, wena ke iba uashara kamoya. Ubezwise lokho wena okuzwile bese bathi, "Wu, imnandi lento yasezulwini. Man of God, how can we do it?" We are praying. We are fasting Wednesday, Thursday, Friday and Sunday. 4 days belongs to God in every week. 3 days are yours. That's how you achieve this level. I can achieve this level, yebo. Wena usafuna kudeepesaya. You see the conceptualization. Uyothola 3 wabantu kusasa. Ngayizama leyo nto mina lo. Ngangibona nje ngishumayela ukuthi hawo la ngibhula kwembeza. Wathi omunye umfundisi, inkosi yami, mina bengifuna umsebenzi. Ngiyayizwa yonke ishumayelo yakho, ngizoyibukela online, kodwa ngingangena ungayithandazela i-CV yami. When you deepesayile, what, you know what, just because you have seen the prophet, don't worry, umsebenzi uvulekile. Funa ubeka isandla la phezu kwe-CV, ngithathe le oyibeka isandla ngiyoyinikeza u-HR. Wena usathi hold the screen, ukanti kuyosebenza lokho. Noma umuntu ungamthandazela the all night prayer Sunday, funa uphinde umphinde usephola. So msiza wena ke manje, ngoba bathe hayi abantu abangizwa ukuthi wena ushumayela ingishumayela saseNgilandi, kusephola. Ngithi ngiphuma la ngihluthula umuntu la mnyango la, ngiphuma nje athi ya wena ula sengisenza amakholo la kaProphet, ngizobhaqa la, siyanazi ngiyathakatha. Uphuma lasontweni lasemveleni ngicabanga la mnyango, benithi amen naye la, nishayana izandla, makhelwane uze kahle wena. Niphuma lapha la ngikakhohlwa beshaya ngoba kusho uProphet athi angikakhohlwa sephola. So problem starts when, bhala phansi, when you start to mix conviction with compromise. Conviction with compromise. Uyakholwa kodwa suya-compromise. I believe kodwa compromise, there will be a problem. Spirituality with carnality. Spirituality with carnality. Bahlupha abantu insuku zokugcina, yonke into sibayifuna ibe ingoma yokuchwechwa, nengoma engangeni eqhwekhweni. Sesinokuthi che che wakwambona uDavid enza leyo nto. Asiyenzeni kodwa ngeke yonke into phela. Yonke ingoma sibafuna ukuyenza ithomoyi manje. Nengangeni kuthomoyi. Hey ye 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 ye. Mina ningenze ngizonilunga. Spirituality with carnality. You can't entertain people without encounter. People of God are not entertained by just music, they are entertained by encounter. You can sing every song if there is no encounter. I'm telling you, you can't entertain people of the spirit without encounter. Because some people came here, they heard the music you are singing, but they are looking for encounter. They want to be face to face with their master. Bese kuba nawe ke. Umuntu uconcentrate lesontweni ubizwe mkhwebo. Vesibani, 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 vesibani. Kanti wena amadlebe akho akuphi masilapho? Ubuza uvesibani kawu-5. Uzoyithola ka-YouTube ushumayela. Mbamba khona uvesibani. Umuntu azaphuma enkonzweni solo vesibani, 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 vesibani. Hey Jesus, mnikezela ama-notes. Wavela sesikolweni waphasa kanjani? Number 3, when you mix purpose with pleasure. Purpose with pleasure. No, ukuthi yabona la sengibhizi ngepurpose yakho, ungadlali, ubhizi ngepurpose yakho. Bayithatha abantu. Bayithatha abafana. Yizame phela lento yakho yokuhamba ngoba nje nilala ningakakhiyi. Amakari nilala ningakawakhiyi nithi agadwa umoya ongcwele. Uyifica ingekho nto. Qhubeka. Uyifica ingekho nto. Because uthemba umoya ongcwele. Khiya baba. Pleasure. Le moto lena wayicela wathi Jehova ngifuna kuya ngayo esontweni kodwa uyophuza ngayo. Purpose with pleasure. Jehova uyayibulala into makakubona ukuthi lento leseyihlukanisa nayo asuse yona. Purpose with Bese nje loyalty with toxicity. People can be loyal in church while they are toxic. Faithful members of the church but odrago bodwa. Ngiyayiphinda lento ngithi mina abantu bangaba faithful members of the church kube kuba abathakatha kakhulu. They don't want growth. Uzifikele wena umusha la. Bakushaya ngomunye ucurrent uzophuma umfundisi wethu lo. Umfundisi wethu kodwa umfundisi uthi ngibizele ibandla. Kodwa bona babe loyal phinde babe toxic at the same time. Uyafa esontweni ubulawa abantu abathole ngaphakathi. Because they have mixed loyalty with toxicity. Ngumfundisi ongavulelanga umnikelo. That's my biggest issue. Ngi-right empilweni. Bagrand emzini. Hey, bagrand emzini. Angivulelanga ukuthi ngifanele nginikele ama 10 rand. Ngiyodopa dopa ima instron nami ngilale ngidlile. Angivulelanga ngokutshela iqiniso mina udume uma ngabe uyaduka kodwa uphinde ubuye. People can be loyal, Nicholas, while they are toxic. In those days, sasazi ukuthi isitha thina asikuhlala asihlali duzane nawo. Oh, bantu bayayibulala iministry bahamba nayo. Right now abantu bahlala nawe kube kuyibo abakufeed poison. Loyalty with toxicity. Ubobhasopa. That's what is happening now. They mix loyalty with toxicity. They are toxic abanye abantu namanye amasonto alahlekelwe abantu abaphilayo ngabantu ababathole ngaphakathi they are loyal. Loyal to policies of the church but not God. Benza busonto noma into ingaqoleleka bona basayiqoleli ngoba ikaqolelwa yibo. Kudala sila umfundisi wokuqala sasila. Yabona nje thina kusesinabo pastors bani bani. Sasila. Lento yenza manje asiyifuni. Awuthi siyobikela umfundisi no asingambikeli lokhu usukhulume nawe. Kufana nokuthi ukhulume naye. Uthi ufika kimi ukutshela ukuthi hayi nokuJehova uyakuthethelela qhubeka usonto yena uthi ungaphindi ubuye. Because they have mixed toxicity with loyalty. They are loyal but they are toxic. Banjalo abantu. Yabona boyfriend yakhe wenzani? Asiqhubeke. Destiny and distraction. Destiny and umuntu uthi aya entweni ephilayo phinde abe distracted. Wena uphethe into ephilayo. Uyabona manje ne uphethe ivangeli eliphilayo. Ngakho bangakuzwa. Ngakho bangakufuni. Ngakho bakuloya kanga. Ubusonta wena before uze la. Awukazi waloya ngalendlela oloya ngayo manje. Shuthi sowuphethe into enjani ephilayo nenamandla. Kodwa izokulahlekela. Ngoba ungena esontweni ungenela amaroga abantu. Ukhohlwa ingubo yakhe kamoya. Abafaka iqephu yabazi. Kodwa nawe ukuthi uhlubulile kamoya, ukuthi uhlubulile kamoya wena ukuboni lokho. Destiny and distractions. Abajolayo esontweni baziwa nguwe. Kodwa wena ukuthi you are committing a sin, you are a vagabond spirit, spiritual prostitution awukuboni ukuthi useva abanye oNkulunkulu. Kamoya awukuboni kodwa abajolayo esontweni nabakhulelwe. Baziwa uwe. So the problem is you have mixed what you call destiny and distraction in the same place. Umbona umfundisi makashumayela ubheka ngapho kakhulu uyamfuna lo mntana lo ufuna ngimsondelele. Khohlakele phela lo mfundisi lo. Bafundisi bayinsuku zokugcina baprofeti bona. Uyambona ubuka ngapha kakhulu umntana lo uyamfuna. Hey, destiny and distraction. Isikhova sibonwa yimi ukuthi sihlala kakho wena usibone kanye. Kusho mina ukuthi sesiza unyaka wonke wena kodwa solo usibona. Uyayibona into ekubamba la ebusuku lento le ivela kusibani nosibani kodwa wena ukubonanga lo kodwa esontweni number 1 uyihle uyisolezwe. Camera enkulu ine wifi nayo eqhunywa lo. Hlezi online izuma indaba zabantu. You have mixed destiny with distraction. You are easily distracted. That's the biggest problem. Prophet umuntu uyahogela indaba zakhe. Makuphunywa la sokhulumana nami lo sisi unamadimoni. Ningamsondeleli abantu abamuna amadimoni lo. Nawu nawakho. Nawu nawakho. Futhi wena unalawa abhedayo abonakala. Uyalokha nje wena. Usihlalele. Uvuke phansi bakuvusa ngamanzi. Uthi kwenzekeleni? Nawakho la. Masingasiqale sikhulume ngawo ngoba ngathi sibukisa ngawo. Kodwa ela abanye amadimoni usima ngawo. Indoda yakhe yamchithela nawe abantu abakho bejazi. You have missed destiny with distraction. That's the biggest issue. So kuhlanganisa izinto ezika ka prophet ungabi usathane. Number 2 ka prophet ungabi ingulube. Ngoba amadimoni aphuma la afune nje ingulube. Azibambele yona iphumele ngaphandle. Kuzwa makuphunywa la ukuthi ukhuluma ngani umuntu. Umuntu ahlaba ishumayelo aze alwe nayo kanti beyilungisa yena. Ungafane kulungisa umfundisi unothi ungalungisa amagwegwe wakhe. Yabona ubaba bekeza kahle ube wrong la. Shumala yakhe beyinamandla nethi nje la. Ngoba lapho bese ishaya wena. Seyigudla wena manje sowulwa nayo. Blessed are those who are not offended by the words that I preach. Usho njalo Jesu. Nakunye they if by any means you mix anointing with emotional instability usenkingeni. Ugqobo ke luyahlupha, uyaphapha uphethe ugqobo. Ugqobo luyahlupha. Thathani kimi. Yahlupha ugqobo. If unanako bathi emotional instability yoba inkinga. Because immediately the anointing start you working in you. I'm telling you. Iba khona nje lento yokuthi mina ngiyakubona lokubona bakubona. Mina ngiyakwazi lokubona bakwazi. Emotional instability. So qala ke manje ukuqanukela abantu uJehova akukhombe ngeimpilo zabo ukuthi ubathandazele. Wena soqala uyabaqanukela. Emotional instability. Namhlanje ngoba kugqotshwe wena ke unikeza uMike umuntu uyambona ukuthi njengoba nikeza uMike kuthiwa kuyoshumayela namhlanje kukhonzisa yena thina vele sonke la ngaphakathi vele singabakhe. Sihlakaniphi senguye ke thina sonke la. Emotional instability. Anointing is that problem. Don't mix anointing with emotional instability. Umuntu noma ungamnikeza ini, we're talking with my brother along the way, ngichaza enye isali yami ngathi ngamtshela ngathi please bamba lokhu yeka lokhu. Hayi mina ngifuna lokhu. Ukuphi manje? Akekho nala sontweni. Akazi noma uyakhonza la khona noma uyakholwa la khona. Umoya umbuhlungu ukulahleka kwakhe kodwa awulaleli. Mina ngani zakwethu mangithi Malika ubelonga ku protocol. UMalika ayakashade ngeke ngimgijimise. Manje baba Malika Nkosi yami udeserve kuba kuphi ku protocol. Hayi mina ngiuasha mfundisi. Ngeke ngikugijimise mina. Bakhona abafundisi abawenza leyo nto. Ngane sele bashaya abafundisi. So ngiyogijima ukuthi so bo Asha akangifuni bo Asha why uye ngenkani khona kana usiwa khona ngakho abantu bagcina bayimosha i-department ngoba basiba khona bahlanganise ugqobo ne-emotional instability umuntu azakwate ku-department ngoba akuyona eyakhe ngeke ube ngu-Asha unama mood swings. Ngeke ungene eashareni unama moods. Ngeke futhi ungene eashareni une pride. Wena umbamba umuntu lapha abantu uthi abantu bathandazela uvo akuthele ingubo yakho idurile. Nawulunga eashareni wena. Ngoba nezingubo zakho zako forever what. Lapha kuyagqokwa. Kuthiwa nje siyagqoka. Wena kulande bosisi boy bakho into zakhe idurile. Uyavuka idimoni umuntu uve thwe. Khalele 700 wakho lapha kuyagqoka gqokela kuyosetshenzwa uyogqoka uma uye down. Uyoswenka uma uye down. Mawuza la uyazi ukuthi uashare ngwenza njani uzose. That's good. Mara ke anointing with emotional instability. Nako kunye wisdom with foolishness. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umuntu umbona uhlakaniphile unobuhlakani kodwa nje yeyisiwula. Ayisiwula. Lo munye simbuka konje manje highest levels in the country, highest level. Uhlakaniphile umuntu ngaye bonke labantu abakhe manje. Unayo wisdom but foolishness imenzani? Look, this person is wise enough to lead South Africa but ngeke akhona ukuyilead South Africa. Lo muntu angaba ne-potential ukuthi if ANC can fail, I'm not saying it will fail ngozona ingicoshe khona la. I'm not saying it will fail. Lo muntu angayilead i-South Africa but because akakhona ukushintsha ezinye izinto, uyabona there is wisdom but foolishness. That's why I always tell people ukuthi noma ngathiwa indoda yakhe eslave esikhulu hayi njengam-anyanisi. There is a king and a kid in that man. Make sure that when you're with the man, entertain the king, not the kid. Because if a man lives in a space whereby they entertain the kid more than the king, he will never lead. He will always be a victim. Nostalgic. Abambe emuva hayi phambili. Why? Sifuna abantu abazo entertaina lenkosi umuntu wesilisa. Amphakamise lo muntu oyinkosi akhona ukubusa ngoba amadoda angabusi bafazi ngeke bakhona ukubusa. Noma ningalwa kanganani bafazi babodwa ngeke bakhona ukwenza njani? Mawuthi nginamanga bofika bomama bangalesini. Kushayana ngamaphinifa. Kulo lonke isonto kushayana ngamaphinifa bomama bangalesini kuhlezi kuliwa. Uhlezi umhlabela ingoma ngapha ehlengiwe limnandi le lomnye uhlabela ngapha umkhuleko umangala ukuthi lo akathuli ngani phela ngoba lo somzwile ukuthi lo yahlabela athi onamandla oh nalona ngapha hlengiwe le group yakhe u3 ngapha bangumsindo la ngapha umkhuleko funa kube khona awuke mangabe bathole kahle vele bangezwani kuvela nomunye nelakhe iqulo vele wesi-3 sesiphithiphithi isibhiqongo sekusukuma omunye kahleni bazalwane kahle omama bemisi ngalowo mzuzu omama bemisi because wisdom kufanele ihambisane ne-foolishness ungabi isiwula kanye okuhlakaniphile. Sacred assignment and profane appetites. Sacred assignments with profane appetites. James 1 verse number 8. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umuntu athi ne-assignment enamandla abulawe nje ma-profane appetites. Profane. Usuntshontshile phela u-1 billion. Ufuna ukutshontsha okunye futhi. Lanza uyawazi 1 billion. Do you know how many years it can take you to accumulate 1 billion? Bawutshontshile. Athi umuntu angawutshontsha phinde usafuna ukutshontsha. Hayi yazi. Yes, unama assignments anamandla lo muntu but there is a problem on the other side, profane appetites. Abanye uthi uyabuka le mali bayitshontshela ini amabhedi. Ufuna nje umuntu otrenda ka Instagram. Mina ngeke ngichama umuntu oyi run over. Abangizwanga. Uzumosha imali ama million for umuntu oswalelwe bonke abantu kuyezwa ukuthi usuka kulo waya kulo wasuka kulo imijolo yakhe yonke iyatrenda uyongena naye nama million anginama million mina ngeke ngizilahlele mina ungazilahlele emeneni kodwa abantu bawuthanda umena bayifuna into efeel umuntu angaze agange aganga position of power for something ayibona ukuthi feel nawula thandazela imali yakhe ref nje ufuna ukuyophuza kunotshwala obusha uyazazi ukuthi uma uphuzile uyachama ngeke wakhe ngeke uthenge imoto ephilayo ngeke ube nani nani base kusela bo 10000 ke sowufuna kwe tenth uyohamba ngake elokishini ke imoto yakho yokuthi ngake ngaba nemali. That's my biggest issue. Why? Une assignment lo muntu kodwa kunalento nale eceleni, profane appetites. I pray for you. Raise your right hand and say, "My Father, my Father. Deliver me from pride. In Jesus' name." Say, "Help me to separate great things and small things, realms, relationships, influences, atmospheres. In Jesus' name." Somebody shout amen. Usuka. Where are you from?